Čau, vítám tě u tohohle videa, ve kterém jsem si vyspovídal jednoho z nejkonzistentnějších členů naší komunity. A proč říkám právě nejkonzistentnější? Protože v tom vidím jednu z největších hodnot a jediný způsob, konec konců, jakým se můžeš dostat do výsledků. Jo, skrze konzistentní práci, skrze to, že každý den se podíváš na ten graf, i když třeba neobchoduješ, tak prostě každý den uděláš nějaký kus práce, kterým se posuneš dopředu. A Tomáš je právě v tomhletom jeden z nejkonzistentnějších členů, vidím ho každý den v komunitě a proto jsem i neskutečně rád, že se ty výsledky začínají dostavovat dost znatelně. A proto jsem si ho sem i pozval, aby nám vyzdílel svůj příběh, aby nám vyzdílel hodnotu, kterou během té svojí cesty nazbíral, protože si myslím, že pro každého tradera, ať už začátečníka nebo pokročilýho, to bude velice slušný přínos. Takže takhle na úvod, pokud se ti video bude líbit, tak budu rád za jakýkoliv like, subscribe, případně komentář s nějakýma připomínkama a pustíme se do videa. Tak Tomáši, jsem rád, že jsi udělal čas na ten rozhovor, protože jsi jeden z členů, který byl vůbec první u mě ve skupině a jsem moc rád, že prostě se ti začalo teďka dařit ještě víc než předtím. Už vím, že jsi bral nějaký payouty, ale teďka už jsou to jako docela znatelné částky, takže jsem rád, že jsi udělal čas vyzdílet nějakou hodnotu a povědět svůj příběh. Tak na začátek, jak jsi vůbec dostal k tradingu, nebo jaký je vlastně tvůj příběh? Protože my se známe jenom přes ten chat, ale nikdy jsem se takhle s tebou nezavolal, nikdy jsem si tě nepozval, takže povídej. Jo, tak ja som sa o trading začal zaujímať prvotný impuls bol, že som sa vo všeobecnosti začal zaujímať o svet investovania. ETF-ka, takže vlastne prvotný impuls bol, že vlastne dlhodobé investovanie. Jo. Tak môj taký prvý krok bolo, že vlastne aktívne spravovanie portfólia, čo vlastne som sa potom dozvedel, že sa okrádam o veľké zisky, tak som sa vlastne tomu sám začal vzdelávať, som si nakúpil knižky, videá som si napozeral, čo je to vlastne ETF-ko a tak ďalej. A popri tom som samozrejme narazil, že existuje nejaký trading, aj to také aktívnejšie obchodovanie, ale ja som si vždycky hovoril, že ja to nedokážem robiť, že ja nedokázal by som udržať obchody cez noc a spávať v pohode a tak ďalej. Tak som to akože nechal, ale potom som sa k tomu vrátil a začal som sa tak aktívne do toho pozerať 2024 november, takže rok a pol späť asi plus minus. Jo. A vlastne začal som štýlom samouk, hej, internet, knižky, XTB a tak ďalej, že vlastne som si našiel videa od Ondreja Hartmana, ak ti to niečo hovorí. Úplně ne, ale chápu to, prostě nějaká... Jo. A vlastne od neho som sa naučil tie také základy, supporty, rezistencie a tak. No a ako som ďalej googlil, potom som objavil nejaké ICT. Hej, to bolo boom, to akože všetci mali radi ICT. Jo, to bylo 2024, to byl největší boom. No. A samozrejme som to objavil cez typka, čo sa volá TJR. Jo, TJR, jo. TJR, všetci ho asi poznáme. A akože edukáciu mal fajn, hej, koncepty chápal a tak ukazoval to OK. No, tak som sa vlastne učil likvidita, fair value gap, order block a tak ďalej. Úplne proste od začiatku a asi po november, marec, 4-5 mesiacoch som si kúpil challenge u Topstepu, úplne proste prvú. Tam som si pomýlil mini a mikro. Hneď proste prvý obchod. Klasický start. Mini. Som šiel proste jedno mini a hneď stráta minus 800 otvorená. Hovoril som si, dobre. A tak
to som potom kúpil druhú challenge samozrejme, lebo proste ego, že nie, ja to už viem, už to mám proste otestované, no to tá odišla tiež strašne rýchlo, tak som potom pol roka demo cez leto, celé leto a minulý rok na jeseň som, že proste skúsim challenge, ale to som pálil peniaze jedny za druhými. Mal som aj taký mesiac, to bol tuším október, november, že som behom 20 minút resetoval účet 3-krát, že som proste magor. Takže som behom 10 minút spálil $300 asi, lebo proste emócie, to potom som sa strašne zle cítil. A som si povedal... Možná do těch emocí můžeme trošku rovnou zabořit, protože každý trader s tím má jako zkušenost, že prostě udělal něco, co nechtěl. Tak jak se s tím možná potom vypořádáváš? Jako dejme tomu, že samozřejmě teďka už seš dovednost má, schopnost má trošku někde jinde, ale když si projdeš tímhletím obdobím těch ztrát nebo spálením účtů, tak co potom následuje? Nebo jak se v podstatě rebuildnout? Jak se dostat zpátky na nějaký ten svůj mentální kapitál? Ja som toto zažil v januári, kedy si možno aj ty sám pamätáš, že som mal takú sériu strát, už som bol taký, som účet robil mesiac a pol, potom som dlho oň bojoval, že vlastne som ho skoro spálil a už som bol fakt taký, že to vzdávam. Tak si pamätám moment, že som to proste otvoril som obchod a som šiel vyčiť. Proste random obchod, že som tam strelil a som proste odišiel. Náhodou to vyšlo, hej, účet som zachránil a tak som potom ďalej ešte išiel, ale tie emócie, ja s nimi stále bojujem. Hej, že stráty berem ťažko, furt, aj po sériách payoutov. Je to ťažké, ale v ten moment vtedy, keď som behom tých 15 minút odpinkol $300 len vďaka egu, že som vlastne vstupoval v konsolidácii, som išiel za 3 mini, 2 mini, len aby som mal ten zisk, aby som mal tú challenge, tak som sa cítil strašne zle, takže proste tak ako odpad, hej, že proste som bol nahnevaný na seba, že som bol gambler a že proste, no, tak to som si dal pauzu, to som účet nemal asi mesiac a potom som kúpil ten prvý účet u Lucidu, čo som robil, mesiac a pol postupne, to už som bol u teba v skupine a tam sa to tak zlomilo, že už som proste nechcel strácať peniaze, pretože už som dal dosť do challenge, edukáciu som si kúpil nejaký kurz, čo je akože dobrý kurz, len je to trošku vyšší time frame, čo mne osobne ja som netrpezlivý, takže ja musím mať rýchle entry, byť hneď out alebo loss hneď a nie proste čakať. Čiže ja som fakt ten scalper, že proste byť in and out. Jasně, ale na tom není nic špatného, to je prostě, takhle funguje, že jo, a je vždycky důležitý v tom trhu hledat trošku sám sebe. Prostě nemá smysl se tlačit na dlouhodobější time framey, protože to někdo řekl, že je to lepší, nebo že tohle tamto, ale prostě když ty se cítíš jako ten, komu vyhovujou právě ty nižší time framey, tak vůbec to není špatně a naopak ty trady jsou potom dost rychlý, jak někdy ukazuješ. Je to tak. A jak som si kúpil ten kurz, tak som sa strašne ťažko to preúčal niečo nové. Pretože som si v hlave hovoril ego, že som pol roka sa učil ICT koncepty, likviditu a nechcel som to zahodiť a učiť sa základy, supporty, rezistencie, EMI, trendliny, FIBO a tak ďalej. To mi to prišlo moc easy, že ne, proste prečo by som sa to mal učiť, že? Proste ego. A no, takže tie emócie ťažko, stále s tým bojujem, ale po sériách payoutu som sa v tom našiel, že chodím tie challenge agresívnejšie, že našiel som taký ten, alebo
dozvedel som sa sám od seba to, že keď čím dlhšie robíš challenge, tak tým to tak, ak sa ti aj nedarí, tak to tak upada v tebe, že vlastne, že už keď ti to trvá mesiac, dva a niekto ti to urobí za týždeň, tak si taký, môžeš byť motivovaný, ale aj na druhou stranu ťa to dokáže demotivovať. Určitě. Že... Já si myslím, že u těch challengí tak to má smysl dělat dlouho první, druhou challenge, ale jakmile tam vidíš tu konzistenci, tak už nemá prostě smysl nad tím trávit čas, protože prostě ve výsledku je to ztráta času. Obchodeš demo, že jo. Takže prostě dává mnohem větší smysl to pásnout co nejrychleji nebo jít na rovnou straight to funded účet. Možná ještě řekl bys, že je to asi taková nedílná součást té cesty tradera, že kdybys ty ztráty a možná to točení těch účtů si neprošel, tak by si se nedokázal přesto v podstatě trošku dostat a posunout se dál, že je to taká nedílná součást? Ja si myslím, že áno, že ten trading, alebo všeobecne štatistiky sú, že strašne málo biznisov sa viac ako po 5 rokoch udrží. Hej, že veľa nových biznisov krachuje do 5 rokov. Či už je to gastro, alebo je to proste čokoľvek a trading je to, kde to podľa mňa platí raz tak, že keď máš ten plán a nedarí sa, ale máš plán, tak len stačí vydržať. Hej, že je ťažko dodržiavať niečo, si sedieť na rukách, nebrať obchody, všetci to poznáme a potom dá sa, ale áno, páliť účty, to je k tomu, to je proste súčasť toho, hej, to sa podľa mňa neexistuje trader, čo by nespálil jedinú challenge alebo účet, takže... Musí si tím človek projít, aby podľa mňa áno. Všetci máme emócie, všetci sme proste to urobili a hlavne po tých sériách výhier, tak máš, že si myslíš, že si pán Boh, že teraz otvoríš obchod a bude to hneď vín. To sa veľmi rýchlo proste otočí, sám to poznám. Takže treba si s tým prejsť a už potom, už keď vieš, že OK, si akože emotívnejší a viacej ti sedí byť agresívnejší, no že tú stratu si schopný dohnať, tak to dožeň. Ale musíš vedieť, no že si toho schopný. Hej, že neskačeš random do obchodov, ale čakáš na ten správny... Na to svoje potvrzení. Áno, a potom, keď vieš, vrať tú stratu. To nič zle není. Len veľa ľudí to dáva späť tie straty emotívne, ako som to robil ja. Že som proste resetoval účty a som to prišiel o hromadu peňazí během pár minut. Jasně. Jak říkám, rozhodně nejseš jedinej. Jsem si téměř 100% jistý tím, že spousta lidí se, co tohle bude sledovat, tak se stotožní s tebou. Já se s tebou teda rozhodně stotožňuju, takže úplně v pohodě. A možná, kdybych měl porovnat teda Toma, dejme tomu v květnu 2026 a Toma začátkem roku, tak kde si myslíš, že byl takový ten největší posun? Nebo co bys asi vypíchnul jako svoji velkou přednost? Nebo co tě nejvíc posunulo vůči tomu, vůči těm předchozím výsledkům? Možno to bude kontroverzné, ale nesnažiť sa chytať trend u mňa. Ja som proste trader, čo rád chytá reversály lomeno pullbacky, pretože oni sú impulzívnejšie, agresívnejšie, rýchlejšie. Takže si rýchlejšie in, rýchlejšie out. Áno, to môže byť aj tá strata, lebo je ťažko nájsť správnu zónu, od ktorej ide ten hneď odraz. Ale ja proste nedokážem tradovať trend, ako keby. Čiže ja som sa v tom našiel, že som si začal značiť low volume nody, čo sú to proste laický support a rezistencie, reálne. Takže
príde tam cena, čakám uzáver, jednu opačnú sviečku, napríklad vstupujem 1:1 a som hneď out. Takže ono to vždy urobí nejakú maličkú reakciu. Takže asi tak. A nestupovať v konsolidácii. To som tiež, keď sa tá scéna bije okolo novývapov, nemá zmysel to ako úplne hrotiť, keď to nevieš, ako to robiť. A to som sa tiež hromadu krát spálil, že som bol netrpezlivý. Já jsem rád, že zmiňuješ právě ty technikálie, nebo technickou analýzu. Kvůli tomu, že spousta lidí se snaží vyřešit svoje mindset problémy, jak si třeba právě ta zbrklost nebo ta netrpělivost, tak se to snaží vyřešit meditací třeba, nebo nějakýma jinýma technikama chodit cvičit. To není špatně, já to nehaním, ale chci tady poukázat na to, že je hrozně důležitý mít jako první vyřešený ty technikálie, tu technickou analýzu a najít se v tom, co ti sedí. Presne. Protože ty můžeš řešit hlavu, můžeš řešit prostě meditace, dělat 45-minutový denně, ale tu trpělivost jako takovou stejně nevyřešíš. Jo? Že přijdeš na graf a prostě vidíš svíčky a stejně začneš obchodovat, pokud nevíš, co tam hledáš. Jakmile víš, co tam hledáš, tak se s tou trpělivostí dá mnohem líp pracovat a právě takhle se to projeví i v těch výsledcích. Nebo jestli na to máš jiný názor, tak klidně dodej, ale... Meditácia je ťažká v tom, že to je to nuda. Veľa ľudí to proste nevydrží 10 minút byť proste v ľude a iba dýchať. Bez mobilu, hudby a tak ďalej. Hej, že ja som sám toho príkladom, že som to skúšal, nejaké dýchové cvičenie a tak ďalej, Wim Hofa a som u toho proste nevydržal, lebo ono ťa to nebaví. Ale to samozřejmě. To samozřejmě. Já jsem to spíš myslel v tom, hele, mám problém prostě v tradingu, jsem netrpělivý. Jak to mám vyřešit? Mám to řešit tím, že si nejdřív ujasním ten plán, co přesně tam hledám, a potom až možná teda jako řešit nějaký dechový cvičení. Já na to koukám právě... Pojdej? Jo. Ne. Ja vlastne... Veľa ľudí hovorí, že trading je z veľkej časti psychológia. Súhlasím. Je to podľa mňa väčšina toho tradingu, lebo proste niekto ti môže dať hotový systém tu máš IBB, vieme, že sú na to dobré štatistiky, ale keď tomu neveríš, tak to proste aj tak nebudeš tým úspešný. To pretože ty si ten, čo otvára ten obchod. Nie ja, alebo proste iný. Ty si tá osoba, ktorá to proste klikne a musí sa na to dívať, ako to je v minuse, v pluse, beha to. Čiže ako to vyriešiť? Je dobre napríklad fitko za mňa, lebo to je taká, podľa mňa, najľahšia cesta na to, ako budovať disciplínu. Že keď chceš schudnúť alebo proste nabrať svaly, tak vieš, že keď sám seba oklameš, tak sa ďalej proste neposunieš. Takže to je asi to, že možno nejaký lifehack to byť môže, alebo si proste povedať stop, prestať robiť chyby, kúknúť sa do žurnálu, čo som robil zle a proste to nerobiť, len to je proste ťažké. A to je zrovna dobrý bod, kouknout se do žurnálu, kouknout se do deníku. To spousta lidí nedělá, že jo? Takže možná, jak bys ještě, to je taky dobrá asi otázka, jak bys zhodnotil tu sílu deníku, protože já docela doporučuji lidem a docela doporučuji v rámci svých videí, že jo, tak si vést ten deník, protože prostě to je jediný způsob, jak vidíš ty svoje chyby. Tak jak bys řekl, že ti to na té tvý cestě pomohlo? Protože já vím, že jsi mi posílal právě výsledky třeba z ChatGPT nebo nějaký ty obchody, co si koukal právě do toho deníku, kdy si bral třeba před 15:45, že jo, že to tam nebylo úplně nejlepší a že je lepší, když si počkáš a tak podobně. Tak jak bys řekl, že je to důležitý si ten deník vést?
je to dôležité, najmä úplne zo začiatku, nech si to proste natrenuješ. Jo. Ja sa priznám, teraz som viesť si to lenivý. Mne sa to nechce si to písať, je to také, že sa potom celý týždeň som si to nezapísal, tak to potom v sobotu doháňam a som z toho otrávený, že proste Ježišmária, musím 5 dní teraz, čo som vlastne tradoval. Ale je to dobre v tom, že keď si fakt napíšeš konfluencie, ktoré si bral, a ja som si ešte písal, kde sme boli oproti vývapom, či sme šli do nich, od nich, tak mne proste štatisticky vyšlo, že mne sedí viacej, keď tie vývapy používam ako target, ako TP, nie ako vlastne odraz, ako entry. Čo mi vlastne utvrdilo tú moju ideu v tom, že ja som fakt ten pullback trader, reversal, než vlastne continuation. Čiže toto bola taká vec a ten čas, kedy brať obchody. Tým, že som ten pullback, reversal, tak viem, že OK, okolo 4:00 bývajú, alebo o 4:30 bývajú proste nejaké menšie reversály, dajú sa to brať. To som si napozeral, hlavne IB, máme initial balance, že to vždycky už keď je pred 4:30, hovorím si, OK, už by mohlo niečo prísť otočka. A vždycky okolo toho času som sa napozeral a sám seba nacítil, že to je dobrý čas. Ako, nie vždy to dodržujem, hej, ale keď tú šancu vidím, ako tuším to bolo včera, to keď sme proste odleteli hore a ja som vzal ten malý pullback, od ktorého si ty bral odraz, tak už keď to cítiš, tak to proste vezmeš. Ale úprimne od začiatku je to otrava, ale je to dobre to robiť. Jo, že vlastne otvoriť si to cez víkend, sadnúť si na to, otvoriť si grafy a ako študovať. Ja som študoval trading akože celé víkendy, som si dal ráno kofeínovú tabletku a som proste šiel, som študoval, videa pozeral, ja som akože utopil hromadu času edukácie, takže... Ale tak to je nezbytný, ono prostě bez té edukace to nejde. A sice já teda osobně vidím největší hodnotu potom z live tradingu, že úplně jako natrénovat se to nedá, nebo nabacktestovat se to nedá. Musí člověk si zažít, protože ty emoce prostě nejsou součástí, když backtestuješ nebo koukáš na videa, ale i to koukání na ty videa, snažení se to pochopit je hrozně důležitý. A ještě k tomu deníku za mě, zejména na začátku, já teda se taky přiznám, já si vedu deník tak, že právě třeba týden a půl tam nic nezapíšu, potom to doháním, tak podle pocitu. Ale snažím se to mít, protože prostě ty data, ať jsem jak daleko na té cestě, tak ke mně promlouvají tím způsobem, že hele, zase si vzal tady trade prostě brzo, proč to děláš? A když to člověk nevidí před sebou, tak to nemůže si uvědomit. Jo, prostě já si nepamatuju, co jsem měl 2 dny nazpátek k obědu, a jak si mám pamatovat, co jsem bral 2-3 měsíce za trade, dejme tomu, jestli to bylo v 9:15 anebo v 9:20. A to jsou potom důležitý časy, dejme tomu pro scalpera, který prostě musíš mít pod kontrolou. Takže zejména na tom začátku, když hledáš vlastně ten svůj ideální setup, si myslím, že ten deník je tam fakt důležitý. Je to tak a vlastne aj ty si mi tuším povedal, že nech si začnem čas písať, že kedy som bral obchody a na základe tohto impulzu od teba som si tak uvedomil, že OK, asi brať obchody prvých 15 minút není úplne moja silná stránka, aj keď niekedy to vyjde a potom hovorím si FOMO proste ide, ale hovorím si, mám zlé skúsenosti, že proste sedím si fakt na rukách, snažím sa, aj keď potom emócie už idú, lebo som si hovoril, a už by som bol out, už by som šiel head, ale no ten čas je tiež akože, či to brať o 4:00, o 4:30 PM,
záleží. Takže je to dobre si to tiež uvádzať do toho denníku určitě. Za mě. Určitě, souhlasím. já jsem prostě proponent, jestli to slovo existuje, protože spousta lidí vůbec třeba ten čas ignoruje. A já jsem byl jeden z nich, mě vůbec jako nezajímalo, já jsem viděl svůj pattern a prostě mačkal jsem tlačítko a doufal jsem, že se to někam pohne. Ale jakmile jsem právě začal sledovat ten čas, tak mě to úplně začalo být do těch očí, že hele, tyjo, úplně nemůžeš si obchodovat, kdy chceš a díky tomu prostě se ti zvedne zase ten win rate třeba o těch pár jednotek, i když je to třeba jednotek nebo pár desítek procent, tak potom to produkuje dost drastický rozdíly. Možná ještě se zeptám teďka takový trošku shameless plug. Čím si myslíš, že naše komunita, protože už jsi prošel několika kurzama, vím, že jsi prošel nějakýma komunitama, čím si myslíš, že jsme možná trošku jiní než ostatní a co ti v té komunitě tak asi nejvíc pomohlo? Tak ja som si kúpil kurz od Askolu, ak ho poznáš, neviem. On je proste trader, čo traduje gold, to vyslovene, a forex viac menej, a on ide také tie fakt, že proste supporty, rezistencie, FIBO, základy, ale je s tým extrémne úspešný. A v tej dobe, keď som si to kupoval, tak to bol high time frame, hodina a vyššie. A to som si taký hovoril, že som peniaze asi vyhodil. Snažil som sa to napozerať, nech som si z toho vzal niečo, ale proste mi to nesedelo. Discord som sledoval jeho, tiež tam boli proste ľudia, ale on už mal komunitu väčšiu, pretože on už je live alebo sa tomu venuje dlhšie a nebolo to také super ľudia. Akože ja si myslím, že v každej komunite, čo sa týka takto v tradingovej, no že či to je Funded Mind, alebo si to ty, alebo je to Askola, tak sú dobrí ľudia, ako tí študenti. Hej, že nepočul som nejako, že by sa tí študenti hanili navzájom, že by boli proste to proti sebe, ohovárali sa, ale vždy je to také, vždy je to o tom, no, že si pomáhaš, supportuješ sa a mne sa páči to, že ono to tuším hovorila aj Katka v tom videu, že to je také rodinné v úvodzovkách, no, že máš ešte menšiu komunitu, čo akože to není hejt, ale že ti tam toto nepíše 100 ľudí denne, 300 ľudí denne, ako máš proste iné a že vlastne aj ty si proste aktívny, že si vieš nájsť čas odpísať hocikomu one to one v pohode, poradíš hocikedy, večer, ráno, ako máš čas, odpíšeš, čo je super, hej, že vlastne keď tam človek dojde, tak je akože kamarát ako keby, hej, aj keď vlastne tých ľudí nikdy v živote nevidel osobne, možno ani neuvidí, ale tým, že je to také malé, čo mne vyhovuje, tak je to akože v tom, že sa tá tvoja správa nestratí a každému odpíšeš, s každým komunikujem, kto tam niečo napíše, aj ja, aj ty, takže asi toto, že je to také rodinnejšie. Jasne, chápu. Viacej priznám sa, že v iných komunitách som aktívny moc proste nebol, takže úplne neviem to porovnať. Akože som to sledoval, ale najaktívnejší som tu u teba. Ale tak to může být i ten důvod, že možná si někam napsal a nikdo ti neodpoví, nikdo s tebou nekomunikuje a potom nemáš tu motivaci se přidávat do konverzace, že jo? Když nemáš pocit, že si přečetli tvoji zprávu. Ale jsem rád, že prostě z toho máš tenhle ten pocit, protože je to i můj cíl. Já jsem byl součástí právě spousty komunit, kde bylo jenom spoustu lidí a tomu člověku, který tu komunitu vede, tak se nedalo pořádně ani napsat, protože měl tolik, buď neměl zájem odepisovat, to je taky možný, že prostě už na to kašlal, anebo těch lidí bylo tolik, že prostě má zasycený zprávy a nedá se s ním komunikovat, nedá se zeptat na otázku a to já nechci od nás, od naší komunity. Takže i s tou myšlenkou to stavím a jsem tím pádem rád za to, že je to cítit.
A možná taková otázka na závěr, tak myslíš si, že trading jde vyloženě prorazit sám, bez pomoci, nebo bez nějaký komunity? Ide, ale ťažšie. Jo. Že dá sa to, pretože môžeš mať šťastie, že narazíš na dobré YouTubeové video, nie nejakú sériu videí, povedzme, materiály a že si tú stratégiu sám nájdeš, ale je to strašný guláš. Ty to potom skladáš A, C, Z a máš tam toho strašne moc. Takže dá sa podľa mňa, ale je to ťažšie. Souhlasím. Že je aj dobre, že keď máš ten úspech, tak sa s tými ľuďmi podeliť, ale aj keď vlastne máš tie straty, tak ťa tí ľudia zase podržia, alebo ti vynadajú, že si urobil fakt proste s prepáčením chujovinu a to ťa dokáže kopnúť, že aha, dobre, asi som ozaj debil a proste nie takto, ale inak. Takže ako taká tá robota je proste strašne osamelá. Ty si proste sám, hej, s tým počítačom a sám si. A ten, kto v tom nie je, tak ťa nepochopí. Ten, kto ten trading nerobí, tak ťa proste nepochopí, ako môžeš mať takú emóciu v tú minútu, opačnú emóciu v ďalšiu minútu. Takže s tými ľuďmi, kto tomu tak nerozumie, sa ani o to nemôžeš podeliť, pretože oni ťa nebudú chápať úplně na 100%. 100%. S tou myšlenkou jsem to i tvořil, protože já jsem si vždycky říkal, tyjo, chci být sám, trading dělám proto, abych se nemusel bavit s lidma. Ale potom najednou začneš být osamělej a začne ti chybět ten lidský dotyk, lidský human touch, nevím, jak se to řekne česky. A zároveň tě baví se bavit o tradingu, že jo? Ale nemáš s kým. A teďka přijdeš někam do komunity a tam ti nikdo neodpovídá, takže... Já som to rok nikomu nehovoril, lebo ono je ten trading je ako také haklivé téma. Povedzme, že veľa ľudí ti neverí, že to niekam s tým môžeš dosiahnuť a ja som sa chcel presne tomuto vyhnúť, akože aspoň keď sa učím, aby som proste nebol demotivovaný. Ale potom už keď sa mi začalo dariť a takto, že už vidím nejaký výsledok, hlavne sa mi navrátila investícia, to čo som do toho investoval, tak som taký otvorenejší, že sa v pohode aj s niekým iným o tom bavím, alebo mu to, že zdieľam, že hej, áno, mám akože HPP, ale robím to popri tom toto. Hej, ale fakt rok, alebo nejak tak som to s nikomu nevravel. Jasně. Osobně to doporučuji, protože vytváříš akorát možná nejlepšímu kamarádovi nebo nejlepším dvou kamarádům, který tě nebudou soudit. Ale za mě není ničím benefiční, aby si to řekl nějakému širšímu okolí, já jsem teďka hrozný trader, protože oni na tebe budou koukat, jo, tak jsi hrozný trader, tak kolik jsi dneska vydělal, nebo kolik jsi vydělal za minulý měsíc. A ty řekneš, no já jsem v tom měsíc, jako já jsem ještě nic neviděl, oni, jasný. A už na tebe koukají těma očima a akorát to zbytečně vytváří v tobě špatný pocity, vytváří to v tobě tlak, který není potřeba a nevidím v tom zkrátka jednoduše žádný benefit. Takže za mě super, že si to udělal tímhletím způsobem, protože je to v podstatě ta lepší cesta. Rodičom doma nehovoril, ako fakt, že prostě až po 2-3 nemá to smysl. Že už keď som mohol dokázať, že aha, už mám z toho niečo, takže áno, investoval som toľko do toho, ale aha, už sa mi to vracia. Až v tom momente som povedal, že aha, robím toto popri práci. To je za mě super. Za mě super. Jo. No možná poslední otázku. Co bys doporučil Tomášovi 2024, když zrovna začínal s tradingem a z tvýho úhlu pohledu jako Tomáš teďka? To je dobrá otázka. Neskákať z jednej veci na druhú a to proste
keď chceš byť support resistance trader, tak buď a tú vec piluj. Keď chceš robiť IBB, tak to proste piluj, ale bude mesiac, kedy stratégia nebude fungovať, ale potom bude pol roka, kedy bude fungovať. Lenže väčšina ľudí je takých, že si skôr všimne ten mesiac, kedy to nefunguje. Takže OK, IBB je shit, idem ďalej, ja neviem proste order flow, alebo ja neviem, hoci čo iné, trendliny a EMI. A náhodou tiež skočí do takého obdobia, kedy to nefunguje. A tým, že skúšaš nové a si viac a viacej demotivovaný, tak to proste opustíš. Preto mne bolo ťažko zahodiť pol roka študovania ICT konceptov a ísť úplne proste niečo iné. Tak som si to poupravil, stále tam to ICT, že vidím, že fair value gap a tak ďalej, ale už to vnímam inakšie. Už som si to poupravil, takže každý to hovorí, byť u jednej strategie, že být u jedné strategie, za mě si zmínil důležitý věci a to je jednak teda nepřeskakovat, ale druhá umět se najít v tom tvým obchodování a najít si ten svůj styl, protože ono není dobrý se tlačit svoji osobnost na něco, co ti není blízký. Jo, není dobrý prostě, OK, tak tady jsem si našel strategii na 4 hodině, ale já chci skalpovat. Takže nemám změnit nikdy tu strategii, jenom protože jsem tuhle našel první. To úplně není pravda, že jo? To si neříkal. Tak by som svoju odpoveď poupravil. Nájsť sám seba, čo tebe vyhovuje. Že ja som zbrklý. Ja proste rýchlo toto, tak ja proste skalper. Ja to musím mať hneď in, hneď out a mať proste od toho fakt pokoj. Takže fakt sa nájsť a poznať sa, či si trpezlivý, či si počkáš na ten take profit, aj keď to budú 2 hodiny, 3 hodiny, alebo v pohode a dokážeš spať týždeň, keď máš otvorený trade. Takže tie dve veci. Fakt udržať sa pri jednej veci a spoznať samého seba, že vlastne či si scalper, intraday, alebo si proste swing trader. Jo. Ale s tím naprosto souhlasím a jsem rád, že je jako super myšlenka dokonce, ať se lidi zamyslí nad tím, na tu svoji strategii, kterou právě teďka obchodují, jestli je to, co jim vlastně sedí, nejenom to, co jim někdo jiný říká, že by měli dělat, ale to, co oni sami doopravdy chtějí dělat. Takže super message nakonec. Já ti děkuju moc za tvůj čas, že jsi takhle nám udělal vyzdílet hodnotu. A budu se těšit neskutečně na další úspěchy, protože je to rozhodně u tebe vydřený a sleduju tu tvoji cestu každý den v podstatě, když jsi aktivní a jsem neskutečně rád za to, že prostě ty výsledky tam jsou a těším se jenom na další. Taky tak, děkujem. Tak jo, díky, zatím.